Gwasanaeth cyffredinol ydy Cyngor ar Bopeth. Mynediad i fewn i'r gwasanaeth trwy ffôn yn unig sgynnon ni. Mae'r gwasanaeth yn gwasanaeth rhad ac am ddim i'r defnyddiwr. A mae o'n hanfodol bwysig bod ni'n cael digon o wirfoddolwyr i fedru weinyddu'r holl waith yna. Be da ni'n arfer wneud wedyn, ydy ni'n rhoi cyngor penodol neu efallai yn cyfeirio y person i fudiadau eraill statudol neu gwirfoddol neu'r sector breifat hefyd. Da ni'n ymdrin o gwmpas 8,000 o unigolion y flwyddyn. Mae'r rhan fwyaf o hynny nhw broblemau dyledion a byd daliadau ac incwm ydi o. Ond mae wasanaeth hyd a lled Gwynedd gyda canolfanna yn Gaernarfon, Pwllheli, Bangor a Dolgella, gyda gwasanaethau ymestyn allan yn Bermo ac yn Blaenau Ffestiniog yn achlysurol. Dwi'n gweithio fel gweithio'r achos a dwi'n mynd allan unwaith yr wsos i ysbyty Gwynedd i adran psychiatric. Be da ni'n neud ydy datrys problemau pobl oherwydd unwaith maen nhw'n mynd i fewn i'r ysbytydd fel claf, maen nhw yna fel arfer am cyfnodau hir. A wedyn mae yna problemau yn cychwyn fatha rhyw knock-on effect, bod i budaliadau nhw allan stopio, a mae rhaid i ni wedyn helpu nhw i gysylltu efo wahanol asiantaethau i helpu budaliadau nhw gael ei dalu nôl. Weithiau, herwydd bod nhw ddim yn cael budaliadau fatha income support neu employment support allowance, felly wrth gwrs wedyn mae budaliadau tai a budaliadau treth cyngor yn gorffan hefyd. So mae'n gallu mynd reit gymlath. A da ni gweithio dipyn hefyd efo'r teulu. Mae'r teulu'n dod i fewn oherwydd os gyda nhw broblemau iechyd meddwl ofnadwy, wrth gwrs dyn nhw ddim o gwmpas i bethau i delio. A mae'n teulu fatha maen nhw'n dweud, y problem shared is problem halved. Da ni'n symud hefyd i wasanaeth ataliol. Os oes ar berson efo problemau, bod nhw'n cysylltu â ni cyn gyntad ac sy'n bosib. Yn rhy aml mae'r unigolyn yn dod ata ni pan mae'r bailif yn y drws, pan maen nhw wedi cael y llythyr diwetha, bod nhw'n barod i fynd i'r llys. Da ni'n yn ei hannog nwydd i gysylltu â ni yn gynt, achos da ni efo'r cysylltiadau, mae'r mudiad fel brand yn cael ei dderbyn gyn fudiadau eraill statudol hefyd ac yn sector breifat fel cwmni fedys nhw wneud busnes iddo fo. A cyntaf byd da ni'n dod i gysylltiad ar unigolyn y broblem, mae gennym ni well siawns o sortio broblem allan. Dwi'n delio efo bobl sydd ddim efo cefndir, sydd ddim yn gwybod sydd wedi delio efo pres, achos dyn nhw'n methu talu fatha dyledion o utility bills a felly. Ac cysylltu efo'r creditors hefyd. A mae'r creditors yn teddu gwrando arna ni dim bach mwy neu beth nhw'n gwrando ar yr unigolyn ei hun. A dyna ni'n dod i rhyw fath o rhyw cytundeb wedyn i dalu yn llai bob mis neu beth nhw fod. A da ni hefyd yn teddu delio efo bethau fatha achosion tai, budaliadau tai treth cyngor, a da ni hefyd yn neud efo bobl efo anabledd llenwi ffurflenni Disability Living Allowance neu Carers Allowance. Da ni'n gael hefyd adran cymdeithasol yn cysylltu efo ni. Dwi'n delio dipyn efo plant hefyd, plant sydd efo anabledd a mae'r rhieni eisiau rhywun i helpu nhw lenwi ffurflenni ar ei rhan nhw. Felly, os mae yna rhywun allan sydd angen help gyn Cyngor o Bopeth, plis cysylltwch o'r fuan a sydd bosib.